D'un effort désespéré, Sonia réussit à se libérer et s'enfuit dans la nuit noire. Elle courut de toutes ses forces à travers la forêt, les branches et les épines déchirant sa peau. Ses pieds ensanglantés la portaient toujours plus loin, chaque battement de son cœur résonnant comme un tambour dans sa poitrine. Elle atteignit enfin un village, son corps épuisé s'effondrant devant les habitants. Là, elle raconta son histoire aux villageois, mais personne ne la crut. Ses paroles semblaient trop incroyables pour être vraies. Pourtant, elle réussit à convaincre quelques chasseurs de l'accompagner pour vérifier ses dires. Les chasseurs, armés et prudents, la suivirent jusqu'à l'endroit où elle avait vu la maison de Glenn. Mais en arrivant, ils ne trouvèrent rien. La maison avait disparu comme par enchantement, laissant seulement une clairière vide et silencieuse. Les chasseurs retournèrent au village, pensant qu'elle avait perdu la raison. Sonia retourna à Libreville, déterminée à avertir tout le monde du danger. Mais personne ne la crut, et la pression de ses expériences finit par la rendre folle. Elle fut internée dans un asile, ses cris et ses histoires effrayantes résonnant dans les couloirs. Son esprit tourmenté revivait sans cesse les horreurs qu'elle avait vues, ses nuits hantées par l'image de Glenn. Quant à Glenn, il continua à vendre sa viande dans un autre marché de Libreville, son commerce prospérant toujours. Ses clients, inconscients de la véritable nature de sa marchandise, louaient encore et toujours la qualité de sa viande. Glenn souriait toujours derrière son comptoir, ses yeux cachant les sombres secrets de son succès. Il n'était plus seulement un boucher, mais un maître de l'illusion, perpétuant ainsi le sinistre cycle de ses crimes. Les rumeurs de la folie de Sonia se répandirent, mais personne ne fit le lien avec Glenn. Son histoire devint une légende urbaine, racontée pour effrayer les enfants, mais oubliée par les adultes. Ainsi, le boucher de Libreville continua à prospérer, son commerce macabre se dissimulant derrière le masque de la normalité.